Savalĩ ya ũteti ĩla yambĩĩie na mĩkũngũlano mũvyũ katĩkatĩ wa President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga mbee wa ũnyuvani mũnene wa 2022, ateo yesa ũsya ngwatanĩo ĩtina wa ũsakũani ũũ, yu nĩtonya kwĩthĩwa ĩlikĩile kĩvindu yamesya maliko na ũtonyekanu wa kũsyoka va kũũ nĩwambĩĩie kwonany'a mataa. O na ĩvindanĩ yĩĩ, ũteti wa Raila wa Africa wa AUC, ODM yĩkomelete mataanĩsyonĩ, kũũ kũmwe silikalĩnĩ na kũũ ũngĩ nthĩnĩ wa ũlei na nzeve syumwanĩ ii ilĩ nĩivĩndũkie, na Azimio ODM yĩ nthĩnĩ yĩweta nĩyĩyũmbanĩtye kwosa ũtongoi wa mbunge ĩtina wa koti kũmanenga ũthei ũũ syumwa ilĩ mbĩtu na kũtia ũnyanya wa silikalĩ ya broad-based thĩnanĩ. Na yu kwĩyo Raila nũsindiwe masembanĩ ma Africa na eweta nĩũkĩte mũsyĩ aiweta ve na wĩa mwingĩ ũmweteelete. Benjamin Mwakwa nĩwatũmbanĩsya livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Raila Odinga nthĩnĩ wa ũteti mũvĩtu wa ũsumbĩ Azimio nĩ aĩ mwaki wa kũotea vaasa. Amũtundumasya President William Ruto vate tei na aendeesya ngimano ĩyo na nginya ĩtina wa ũnyuvani ũno. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile. Hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika. Si wameshindwa, si wameshindwa? Walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 wameshindwa. Zakayo hajui njia, hajui njia, hajui njia. Ateo maũndũ mesie kũvova ĩtina wa visa kumĩla sya Raila, President Ruto na President wa nthĩ mũtũi ya Uganda, Yoweri Museveni, iinaekea kũya Uganda ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano ũla ĩtina wesie kũsyaa ũnenany'a wa Raila kwĩkũnya na ũteti wa Africa wa AUC. In the spirit of the East African Community, we have consulted as heads of state from the East African Community together, and we have agreed to sponsor one candidate as East Africans. Na savalĩ ya kũmũkampeini Raila kũlika ũtetinĩ ũũ yambĩĩa State House vaa mũsyĩ Nairobi, kyathĩnĩ kĩla asumbĩ me ĩlembeta ĩĩ ya East Africa mathoketw'e. Ĩmwe kwa ĩmwe, President Ruto atw'ĩka mũnyanya wa Raila na ambĩĩa kwamba kambi yake ya ũteti ĩlembetanĩ ya Nyanza. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Hapana, hapana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele, nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na ĩtina anyanya ma Raila meeyĩthĩa kwĩsĩla nzĩa ĩ laisi silikalĩnĩ ĩmbya ya broad-based, ĩtina wa ũtongoi mũkũũ wa President William Ruto kũvalanw'a nĩ maandamano mavyũ ma mũika wa Gen Z, atongoi aa ma ODM mayĩkwatĩa mĩvĩa yĩ na vinya ta maminista. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. It is broad-based government. That's what it is. It is what it is. Na ĩtina wa President Ruto kũmwĩkya nzola ũnaĩ mũnini wake wa President Rigathi Gachagua, yu vinya w'onthe na wĩkwatyo wa Ruto waĩ mokonĩ ma Raila na anyanya make silikalĩnĩ kũthoosya sera sya silikalĩ yĩtĩkĩlĩke ngomenĩ sya Raila. Unajua Raila akisema left ni nini? Akisema right ni nini? Mimi nataka niseme tutasimama imara. Na wakituletea mbaya, tutaletea mbaya sana. Na wakileta noma, tutaletea nini? Naona saa hii manyumba zinajengwa, stima inaunganishwa, maji imeletwa, barabara ndio hiyo inataka kujengwa. Sasa iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Tunangojea bado kitu ya kupinga, lakini sioni ikitokea. Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele. Na ĩvindanĩ yĩĩ ya mũthya mũthya kwa ũteti wa AUC wa Raila, itulumo kyamanĩ kyake kya ODM syĩthĩĩtwe itasiĩĩka. Ngalĩko ĩmwe yĩthĩĩtwe yĩota mwaki silikalĩnĩ, ateo ngalĩko ĩĩ ĩngĩ yĩthĩĩtwe ĩyũmba kĩu kĩthithu ũnyanya wa Raila na Ruto kumana na wasya wa mamilioni ma ene nthĩ ala methĩĩtwe maimĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa ũtongoi mũthũku. We must all be guarded in pronouncements on the future of the party and particularly refrain from beating the drums of our competitors. All Kenyans have their rightful space in government. Let them enter and eat. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkuwe huko na Ruto, si ndio? I've said before, not today, that the Secretary General has been out of order by lecturing everybody about how ODM members should behave. Baba, nataka niseme kama katibu wako, ukienda AU, upate, ukose, mimi nitakurudishia chama chako jinsi ambavyo uliniwachia. We must stop being sycophants. If something is wrong, it is wrong. Na mimi sitajiunga na hawa ndugu zetu wengine wa ODM, wameingiza mrija ndani ya serikali ya Ruto, wanavuta maziwa peke yao, alafu wanasema katibu mkuu anyamaze. Nazungumza kwa niaba ya hawa ambao maziwa haikuji kwa hiyo mrija. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya. Na yu syumwa ilĩ mbĩtu, koti wa ĩũlũ nũnanenganie ũtw'ĩo wa kũtelemya ũlũmu wa silikalĩ ya broad-based ĩtina wa kũtangaasa Azimio nĩyo yaĩle kwosa myanya ya ngalĩko ila ingĩ mbungenĩ, o na kũtw'ĩka Spika Moses Wetangula nũneekisye ũtee ũtw'ĩo ũũ wa koti. Azimio yĩ na woo mwingĩ na asikalĩ ma Raila nĩmamwathĩte Spika Wetangula masemba mavyũ, maiweta no nginya mose myanya ĩĩ kwĩanana na ũtw'ĩo wa koti. Bana, let me tell you something. It is going to be messy, it is going to be noisy, and it's going to have casualties. I promise you. It is going to have casualties, I can promise you. We know the first casualty. Yeah, and we can see it is getting smelly already. From the way parliament is being handled, it is getting smelly. Yes. Mwango can see it also. We don't feel any broad-based arrangement in parliament. There is nothing. Broad-based is in the executive only. Parliament has no broad-based mechanism. We are not there. I can tell you what we are looking at here is the de jure majority leader and the de jure minority whip. Circumstances may have changed. Both sides. Both sides. Who doesn't know, for instance, de facto, that there are people who have gone off with Wamunyoro? Yeah, Wamunyoro has gone with his own MPs. That is a fact. And he has formed Wamunyoro Cathedral. Yes. Na kwĩkĩa kĩtau kĩĩ mũnyũ nĩ ũsindani wa AUC ũla ĩtina wa kura kũkũnwa kwĩo kũya Addis Ababa nĩ nthĩ ya Ethiopia. Raila nũsindiwe na ũtũmaninĩ wake mũkuvĩ ĩtina wa kwĩtĩkĩla maũsũngĩo ano, eweta nũkũsyoka vaa mũsyĩ nĩkwĩthĩwa ve na wĩa mwingĩ ũmweteele. Ũalyũlo wa ndeto ii nĩw'o aatĩĩi make vamwe na nthĩ nĩmayeteele kwona. I'm not bitter. I'm very happy, in fact, indeed. And I'm still available to offer services to the continent in any other capacity. My plan now is I will go back home and so many things to do back home. Ĩkũlyo nĩw'o ũnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Ruto na Raila ya broad-based nĩ wĩva? Na Azimio nĩkũmĩĩsya kwĩkala mbevonĩ yĩ na mokonĩ mayo ũkũmũ wa koti kana nĩyo yaĩle ĩthĩwa ũtelevanĩ wa mbunge. Tumerudi sasa square one. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.